Bismillahir Rohmanir Rohim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Añí Mufid Sarkani, aijja tarík May 2026. Onorár muúntu Arkanor zobinor bútore diyan ekkán perecanir hóbor loiyaré. Arekkán de asé second time uni mazé de asé military council or torfóttun hawai hamla ókkol gorónor zoriya beca beci awam public ókkolor, civilian ókkolor moot óiye hoiyaré de asé military biruddé awaz ókkol tuli dinor babote kissú hotá hoiyum. Te hás gorí de asé foila cúrur mazé Arkanor zobinor bútore Mongdu adde Busidongor mazé ziín niki Rohingya koum bocobas gorédde asé, tará ehón time mazé beca beci dhoror mazé, hóufor mazé asé buli hoiyaré kissú báiyaindor torfóttun zanadde dehá zar. Te hás gorí de asé ehón de asé jet plane ókkol Mongdu adde Busidongor uore uore. Ehón time mazé de asé jet plane ókkol ar helicopter ókkol aái baade military torfóttun de asé gúrere hoódde héndilla kissú hóbor ókkol zana giyé. Te hás gorí de asé ya ziín niki military torfóttun jet plane ókkol ar hawai hamla ókkol goríbolla buli ar de asé beca beci de asé plane ókkol ar jet plane ókkol aái baade urauri cúru gorí diyé hén hoiyaré military council or torfóttun de asé ziín niki lerar plane ókkol soledde asé híinor zoriya ziín Rohingya koum ókkol asé tará beca beci Arkanor zobinor bútore Mongdu ar Busidong ar Rasidong híinor mazé ziín manúic ókkol asé tará perecani ocántir mazé asé hoódde dehá zar. Zendilla niki Rohingya koumore 2024 or mazé military adde Mog bagi lerar dormiyanor mazé maramari der buli hoiyaré de asé Arkanor zobinor Musolman ókkolore de asé hótom goijjil, cóhid goijjil, héndilla de asé arekbar honó Rohingya koumore de asé Mog bagi ókkolore maredde híyanor nam loiyaré Rohingya koumore hótom goríbo né hén hoiyaré de asé beca beci manúic ókkole dile dile de asé beca beci perecanir sáñte zahir gorédde dehá zar. Te hás gorí de asé onora 2024 or mazé dekíyo Rohingya koumore Moge failiyo Rohingya koumore maijje, ziín niki zalem sorkar, military sorkar asé, tará failiyo de asé Rohingya koumore maijje. Dórmore forok gorí baade aij foijjonto Arkanor zobinor Musolman ókkolore de asé military torfóttun óite ar bagi party ókkolor torfóttun óite ze zulum ottacár gorár mazé asé. Te hás gorí de asé Arkanor zobinor mazé ziín niki Musolman ókkol asé, tarár de asé Allah pake zalem ókkolor, ducmon ókkolore de asé zulumottun de asé Allah pake hefazot gorá fán bekkúne Allar hañsé dua goríyum. Te aró de asé uggúa Mog bagir bumor mazé de asé Mongdur uttore de asé foronor zoriya Rohingya bái de asé gáil óiye buli hoiyaré de asé Arkanor zobinor bútottun perecanir sáñte zahir goijjé de dehá zar. Te hás gorí ziín niki Bangladecor de Bormar border elakar mazé ziín manúic ókkol bocobas gorédde asé, ziín niki ham horos goríyaré mas tas saiyaré háde manúic ókkol asé, tarár torfóttun beca beci dhor dóri giyé hén hoódde dehá zar. Te hás gorí de asé añárar uggúa Rohingya bái de asé Mog bagir bumor mazé foriyaré de asé beca beci gáil óiye hén hoiyaré de asé Arkanor zobinor bútottun Mongdur report mutabek de asé zana giyé. Te din bodin de asé Mog bagi ókkolor bumor mazé de asé Bangladecor estániyo manúic ókkolor foronor zoriya ar Arkanor zobinor mozlum Rohingya koumor foronor zoriya de asé beca beci nuksan hóti ókkol ódde dehá zar. Din bodin Bangladecor sorkaror ziín Bangladecor hékula estániyo manúic ókkol asé, tará beca beci bisar ókkol, onurod ókkol gorédde Bangladecor sorkarore, ziín niki Arkanor zobinor Musolman ókkol asé, tarár de asé honikore bisaró di no farer, honikore de asé kissú hoiyó no farer, ziín niki ehónor time mazé Arkanor zobinor mazé Mongdu Busidongor mazé de asé Mog bagi hókumot gorónor zoriya de asé Musolman ókkolottun de asé beca beci perecani ocántir sáñte zibon zabon gorá forer hén hoódde dehá zar. Te hás gorí de asé aró de asé ziín niki Aikkafor mazé de asé military torfóttun de asé 70 zon foijjonto de asé manúic ókkolore de asé nahók dóri ligiyói, dóri ligiyói de héçe bútore de asé 40 zon foijjonto de asé Rohingya koum asé, hén hoiyaré de asé hoódde dehá zar. Ziín niki 70 zonor mazé 40 zon Rohingya koum asé, héçe de asé Aikkafor mazé military torfóttun din bodin zulumore, ottacárore de asé barái felonor zoriya de asé Musolman ókkolor torfóttun solafira goittí beca beci muckil ói giyói. Te hás gorí de asé ze kissú manúic ókkole ham horos goríyaré háibolla kucíc goittó de, héndilla manúic ókkolore military torfóttun dóri dóri lizai baade 50 lak, 40 lak héndilla mairdór gorí baade thiañ foicá ókkol gunári zar hén hoiyaré Arkanor de Aikkafor bútottun manúic ókkole de asé zanaiyaré aiyé din bodin. Te hás gorí de asé ziín niki military hókumotor bútore ziín niki Rohingya koum, Musolman koum bocobas gorédde asé, tará din bodin ze zulum ottacáror mazé asé zalem sorkaror, ar de asé ziín niki Arkan state or mazé ziín Mog bagi ókkole town ókkol, elaka ókkol kobza gorí baade tará kanun ókkol, hókumot ókkol saladde asé, tará ede asé dórmore forok gorí baade ziín Arkanor zobinor Musolman ókkol asé, tarár de asé ze zulum ottacár gorédde héndilla dehá zar. Te hás gorí de asé zulum híinor bodola loibolla Arkanor zobinor mazé Musolman ókkolore dórmore forok gorí zulum gorédde híinor bodola loibolla buli ar Rohingya koumor freedom fighter ókkol Arkan Rohingya Salvation Armyr torfóttun din bodin de asé dhoilla dhoilla zagar mazé ducmon ókkol loi, zalem ókkol loi ar de asé fight ókkol, lorai maramari ókkol gorédde dehá zar. Alhamdulillah, Rohingya koumor azadilla buli ar Rohingya koumor freedom fighter Arkan Rohingya Salvation Armyr torfóttun yaki kucíc mehénnot gorér, sár mettúnot asé, ettinarot asé, mehénnot gorí zaibo buli ar de asé añára acá gorí. Te hás gorí de asé beca beci lorai gorér báiyain ókkol Rohingya koumor azadilla buli ar Allah pakor hañsé fottí uggúa báiyain de Arkan Rohingya Salvation Salvation Army, ARSA báiyaindólla bóliyaré bekkúnore Allar hañsé dua goijjum. Toi aró de asé dhoilla dhoilla zaga mazé de asé Mog báiye ókkolore mari mari aró de asé jahannamor mazé de asé lizadde dahá zar. Yá ki ARSA báiyaindóre zitaiyaré muúmikká baçaiyaré raikké, sármettún de asé zitaiyaré raká mane bekkúnore Allar hañsé dua goijjum hás gorí. Aró ziín niki oinno oinno partir báiyain ókkol asé, ziín niki Arkanor zominolla mehénnot gorér sóiyi sóiyi gorí, hítararé yó ducmon ókkolor mukabelattún de asé Allah pake zitai rakók. Toi zedún niki Rohingya koumor guruf ókkol, partir báiyain ókkol asé, bekkúnore de asé Allah pake platform ekkánot aiyóre sóiyi sóiyi Arkanor zominolla Rohingya koumor hókolla mehénnot gorí faribólla, kucíc gorí faribólla de asé Allah toufik nosib gorók. Toi aró de asé Bangladecor muhajir refugee camp or mazé beca beci Rohingya koumor maa boináin ókkol beporda ói giyé de hínor babute, ziín niki Rohingya koumor hókkani ulamaye keram ókkol asé, tarár torfóttun de asé beca beci afsus perecani zahér gorédde dahá zar. Toi de asé Rohingya koumor ziín niki juwan juwan maa boináin ókkol asé, tarár zibá mobail namor fitna diyé de asé, bái boináin tái baade zodi touch mobail diyé de óile Rohingya koumor boináin hín de asé beca beci beporda behaya ói zaibo, hén hoódde dahá zar. Ar ekkán musolman hásiyote onora bekkúnore de asé request goijjum, onurodh goijjum, onorattún zodi juwan boináin táki de óile, juwan bouain táki de óile, zibá niki touch mobail namor, bodda mobail namor fitna asé, híbattún de asé dure rakíbolla, onorar boináindóre, maa boináindóre de asé rukíbolla bóli aró kucíc goríba. Fottí zone de asé, fottí zonor maa boináindóre izzotor sáñte, porodar sáñte rakíbolla bóli aró kucíc goríba bóli acá gorí. Allah pake fottí zonor maa boináindóre poroda gorí faribólla de asé toufik nosib gorók. Toi añár hotá óilde eddur, añí Mufid Arkani. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.